Явӑш ҫывӑхӗнче крематори тӑвассине хирӗҫ пулнине ку тӑрӑхра пурӑнакансем тӳрех пӗлтернӗ. Ҫак ыйтупа вӗсем тӗрлӗ пуҫлӑх патне ҫитнӗ. Тинех вӗсен нушине ҫӗршыв шайӗнче илтрӗҫ. Тавлаштаракан объект вырӑнӗнче Халӑх фрончӗн федераци эксперчӗсем пулса курчӗҫ. Ҫынсем йӗри-тавраран хӑйсен шухӑшне пӗлтерме пуҫтарӑннӑ. Явӑшпа Чантӑр ялӗсенче, Воскресенскипе Малиновка коттедж поселокӗсенче тӗпленнисене, ҫывӑхри дача хуҫисене тата Шупашкарти ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗпе кӑнтӑр хӗвеланӑҫ районӗсенче пурӑнакансене кунта крематори тума пуҫлани шиклентерет. Ҫакӑнта питӗ явӑш ҫывӑхӗнче крематори кирлӗ мар. Мӗншӗн тесен вӑрманне те ҫӳреме пӑрахас пулать, ял ҫине ҫил каять, ял ҫине пырать. Кругом кунта ял. Мӗншӗн вара айкка тума пулмасть? Мӗншӗн вара питӗ ял ҫывӑхӗнчех тумалла? Кунта кругом пӗрре Чапайский ларать, тепре Абызы ларать. Кругом и так, тата крематори. Кунта ладно, эпир эпир те нумай пурӑнас ҫук-ха. Ачан ачисем кунта сывлӑш та япӑх. Вӑл тухсассӑн унта сывлӑш унта та вӗҫет, кунта та вӗҫет. Пахчара лартсассӑн вӑл япаласене ҫимелле мар пулать как малалла. Вот чир ӑҫтан пуҫланать, ҫавӑнтан пуҫланать вӑл чир. Усал сывлӑш пин ытла ҫуртпа лаптӑкӗ таран сарӑлма пултарать. Вӗсем шӑпах крематори сиенӗнчен хӳтӗленмелли лаптӑка лекеҫҫӗ. Вӑл пӗр ҫухрӑм йышӑнать, ӑнлантараҫҫӗ ҫывӑхра пурӑнакансем. Ҫак хӳтӗлев зонинче ача сачӗ те тума палӑртнӑ. Проектпа килӗшӳллӗн крематорире икӗ кӑмака тумалла. Анчах инвестор малтанлӑха пӗрне ҫеҫ ӗҫлеттерессине, эппин санитари лаптӑкӗ пӗчӗкрех пулассипе усӑ курасшӑн. Светлана Калинина эксперт усламҫӑсен чӑн тӗллевне тӳрех уҫса пачӗ. Виҫӗ ҫул пӗр кӑмакапа ӗҫленӗ хыҫҫӑн кайран крематорине тулли вӑйпа хутма пуҫлаҫҫӗ. Йӗри-тавра пурӑнакансем вара шар курӗҫ. Ҫавӑнпа пӗрлех кунта сывпуллашмалли зал тата ӳт-кӗлеткерен юлнӑ кӗл упрамалли колумбари пулмалла. Ҫав хушӑра кунта ахаль те масара кӗрсе тухма кансӗр, машинсене лартма вырӑн пачах та ҫук. Ҫӗнӗ объект туса лартсан вара лару-тӑру пушшех йывӑрланать. Шупашкар ҫывӑхӗнче крематори тӑвас пирки чылай вӑхӑт калаҫаҫҫӗ. Ҫынсене пытарма вырӑн ҫителӗксӗррине аса илтереҫҫӗ пуҫлӑхсем. 2016 ҫулта проект хатӗрлесе Явӑш ҫывӑхӗнчи ҫак лаптӑка та уйӑрса панӑ. Анчах ҫавӑн чухнех санитари ыйтӑвӗсене тивӗҫтерменнипе Роспотребнадзор ӗҫе пуҫӑнма ирӗк паман. Пӗлтӗр республика правительстви ку проекта хӑвӑртрах пурнӑҫа кӗртмелле тесе йышӑннӑ. Ҫын пытармалли бизнеса аталантарма йышӑннӑ. Инвестор кунта 185 миллион тенкӗлӗх объект хӑпартма хатӗр. Ҫӗр лаптӑкне ӑна нимӗнле аукционсӑрах усӑ курма панӑ. Мӗнле майпа кунта крематори тума йышӑннине тӗпчемеллине палӑртрӗ Халӑх фрончӗн эксперчӗ Светлана Калинина. Вӑл хушнипе халӗ ҫакна прокуратурӑпа следстви комитечӗн тӗплӗ тишкермелле пулать. Ҫакна Патшалӑх Думин депутачӗсем те асӑрхаса тӑрӗҫ. Наша задача сейчас посмотреть нюансы, но то, что я вам сразу говорю, вряд ли вы начнете строительство этого крематория. Людмила, спасибо. Людмила вообще не считает. Нас никто не спрашивает. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшчен ҫак ыйтӑва татса памалли майсене палӑртмалла, крематорине урӑх тӗлте тӑвасси пирки те сӑмахламалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Степанов.